hvernig á að prjóna brugðið tvisasinnum í sömu lykkina eða PFP skamstafað. Við byrjum að því bara eins og vanjulega að prjóna brugðið. Það sem við ætlum að gera núna, það hérna lykkin hérna aftan á, setjum bandið fyrir framan, höldum við, förum í gegn, aftari lykkina og prjónum brugðið. Eins og nann. Prjóna brugðið bara venjulega. Hérna aftan á lykkinni, höldum við bandið, förum í gegn, og prjónum brugðið. Einu sinni enn. Brugðið og brugðið.